Boleh, Pok? Boleh. Asik. Rumah-rumahan? Boleh, asal jangan rumah beneran aja, kagak sanggup belinya. Tapi Tuti kasih tau dulu, dari mana tuh Mpok Umi sama Bang Dava bisa mendadak kaya? Oh, itu sih si Ipe pernah cerita. Katanya keluarganya dapat harta karun di hutan. Harta karun? Iya, yang ngasih tahu tempat harta karun itu kelincinya Ipe. Itu kok ada sinar berkilau dalam lubang itu? Tuh, biar Babe lihat. Beneran, Bang? Iya. Masih ada? Oh, kita miskin. Kaya. Itu. Kita kaya. Kita kaya. Kayaknya gara-gara Kita kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Dapa, apa Umi mau kemana tuh Bebuntelan? Kita mau pindah. Pindah ke daerah mana ya? Ah, nggak jauh dari sini, cuma ke pinggir kota doang. Oh. Maksud ayah kesini mau ngelunasin utang-utang ayah. Aduh, banyak bener Bang Dapa, gak ada kembaliannya. Udah nggak apa-apa, ambil aja semuanya. Ye, terima kasih. Oh iya, hati-hati ya di jalan. Jangan lupa kalau nanti udah ke sana sering-sering main ke sini. Boleh ngutang lagi. Gak apa-apa, asal bayarnya ditambahin. Yaudah yuk. Nanti pamit nih. Assalamualaikum. Ntar lo jangan lupa ame kampung kita ini ya. Ya kagak lah, Ayah pan lahirnya di sini. Ntar kalau libur sekolah, Ayah ajaknya Babe main ke sini. Ini ada apa nih peluk-pelukan segala? Ini Ipe pengen pindah rumah. Nya sama babenya kan udah punya banyak duit. Mereka beli rumah yang bagus. Enggak, biasa aja. Nya, kita pindah rumah juga Nya, yang gede. Nanti Nya beliin yang gede di kota sekalian di bulan. Kok di bulan? Di bulan pan nggak ada orang. Ah, lu orang halu mah bebas mau ngomong apa aja. Dia kan nggak mau kalah sama kita. Kebetulan ada Pomina, ada Bang Fahri, sekalian kita mau pamit. Kita mau pindah ke rumah yang agak gede di sebelah sono. Terus rumah lu yang di kampung gimana? Ah, rumah yang itu ayah biarin kosong. Paling nggak nanti ayah sumbangin. Jadi kita pamit ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ih, ayah heran deh. Kok mereka tiba-tiba bisa banyak duit nih? Pasti ada sesuatu. Nya, main lu jajan. Ayo, jajan. Udah yuk. Asik bener tuh main caturnya. Congklak, Pok, bukan catur. Iya, tahu biar lucu aja. Itu congklak dari IP kan? Iya, hadiah kenang-kenangan dari dia. Tuti mau kagak? Empo beliin mainan baru. Hah? Mainan apaan, Pok? Apa aja, nanti Tuti tinggal pilih aja, ntar Po beliin. Mainan boneka-bonekaan boleh, Pok? Boleh. Asik. Rumah-rumahan? Boleh, asal jangan rumah beneran aja, kagak sanggup belinya. Tapi Tuti kasih tau dulu, dari mana tuh Empo Umi sama Bang Dava bisa mendadak kaya? Oh, itu sih si Ipe pernah cerita. Katanya keluarganya dapat harta karun di hutan. Harta karun? Iya, yang ngasih tahu tempat harta karun itu kelincinya Ipe. Oh, jadi kelincinya yang ngasih tahu. Udah, makasih ya. Empok mau masak dulu ya. Masih mainannya jadi, Empok. Jadi nanti kalau inget ya. Poci, makan yang banyak ya. Ih, lucu. Habis itu kita ke mall, terus kita beli mobil. Kebesaran deh, nggak jadi deh. Kita beli motor. Habis itu Assalamualaikum. aku sih, Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Mpok Mina, Iya. Bang Fahri. Hari apa nih? Pok, abang kemari. Nyak Babe ada? Nya lagi ke salon, Babeh lagi main golf. Golok. Bahaya bener. Hati-hati kebeset. Golep, dodol golep yang gini, norak banget. Pingpong. Badminton. Enggak, pengen ketemu aja. Kangen. Mpok, nitip poci ya. Ayah ambilin minum dulu. Iya. Makan. Ini dia kesempatan emas. Mumpung Umi sama Dava kagak di rumah. Waktunya kita tukar kelincinya tuh. Ayo cepetan. Awas hati-hati. Ah. Cepetan, cepet. Minumnya. Silakan duduk. Iya. Ini minumnya, Bang, Pok. Gak usah. Kita pulang aja ya. Lah, kok buru-buru? Ini baru aja disediain minum. Iya, soalnya lupa jemuran rumah belum diangkatin. Salam aja sama Nyak Babelo. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Poci. Poci, kok kamu nggak pakai pita lagi? Kamu nggak betah ya pakai pita? Nakal ya kamu, Poci. Kamu nggak betah ya? Ya udah, kita nggak jadi ke mall deh. Sekarang lu taruh tuh kelinci di bawah. Taruh. Biar dia kasih tahu di mana tuh harta karun. Jangan lupa diikat kaki satunya biar dia kagak kabur. Cepetan. Nah. Deh. Poci, sekarang lu kasih tahu di mana itu harta karun. Ntar kalau ketemu lu gua kasih motor. Jarang-jarang kan kelinci naik motor, malah juga kagak ada sejarahnya kelinci naik motor. Nah. Wah, apaan tuh? Bang, ada ular. Tuh, ular. Hah. Aduh, Poci dimakan ular. Ih. Assalamualaikum. Kok anaknya manyun begini? Poci bedanya. Hah? Beda bagaimana? Ini bulunya sama hitamnya. Ayah berasa bedanya. Ini sepertinya bukan Poci. Hah? Maksud lo? Biasanya di jidatnya si Poci kan ada putihnya dikit. Tapi kok ini sekarang nggak ada lagi ya? Hehe, mungkin si Poci nambah gondrong. Jadi putih-putihnya ketutupan. Nah. Selain putih-putihnya hilang, kelakuannya si Poci juga berubah, Beh. Berubah bagaimana maksud Ipe? Biasanya kan si Poci suka dance, suka selfie-selfie. Tapi kok sekarang diem saja? Udah berubah dia. Itu mah bukan Pocinya yang berubah. Ipehnya aja yang berubah jadi halu. Ah, Babeh, ini beneran bukan Poci, Beh. Pokoknya ayah yakin ini bukan Poci. Terus kalau namanya si Poci yang di leher juga udah hilang. Gak mungkin kan dicopotin sendiri. Enggak sih. Terus ini kelinci siapa? Si Poci di mana sekarang? Jangan-jangan. Hah? Jangan-jangan apa? Jangan-jangan. Tadi kan Empo Mina sama Bang Fahri datang. Jangan-jangan mereka nuker si Poci sama kelinci itu. Kagak boleh suzon, dosa. Bang. Tapi bisa juga sih, Bang. Secara kan mereka suka iri sama kita. Ya kan? Aduh, ayah syok banget ngeliat tuh kelinci si Ipe dimakan ular. Untung cuma kelinci, untung bukan kita yang dimakan. Tapi kan tuh kelinci kita yang ngambil dari rumahnya Mpok Umi dan si Dapa. Jadi kita harus bertanggung jawab. Kita tanggung jawab, lu aja sono. Kan lu yang ngajakin kita nyolong si Poci membawa ke hutan untuk mencari harta karun. Nah, akibatnya si Poci dimakan ular dah tuh. Kurang kenceng.